Aksi pembalakan masih marak terjadi di Riau. Pencurian kayu alam skala besar terjadi di Desa Mentulik, Kabupaten Kampar, dan Pangkalan Indarung, Kabupaten Kuansing. Kayu berbagai ukuran ini setiap hari diangkut dari lokasi pembalakan oleh sejumlah truk menuju lokasi pengolahan di sejumlah sawmill di Simpang Kambing, Desa Tratak Bulu. Setidaknya terdapat 30 sawmill yang beroperasi menerima kiriman kayu alam ini untuk diolah. Setiap kayu yang masuk langsung diolah menjadi berbagai ukuran. Kayu yang sudah diolah juga langsung diangkut menggunakan truk-truk besar.